Ayo Pok, Jumat berkah Pok. Tuh, ada sayur asem, sayur sop, ada kangkung ditumis tuh. Lama-lamanya enak banget sudah. Pilih dah yang mana rada bagusan, yang mana rada inian, ini dah. Biar ini namanya doain kok biar Teteh sini sehat, biar dia panjang umur, biar berkah urusannya. Satu lagi, biar dapat jodoh dia lama-lamanya, biar ada pendampingnya. Iya, udah pilih kok. Tuh enak banget kita. Mau mana bikin sayur sop ini di Jumat ini. Eh, deh, mau mana dah. Ah. Enak banget lah pokoknya kok. Kalau di mari mah, ya panggilin kok saudara-saudaranya, tetangga tetangganya panggilin, ini ada Jumat berkah di mari. Tuh, ada sayur asem. Emang pada kemana romannya? Ini pada sehat sudah. Lah, ambillah. Pokoknya Jumat berkah dah, semoga berkah. Iya, yang ketempatan berkah semua. Iya, dijauhin dari bala, dijauhin dari penyakit. Kong, ayo Kong, sayur, Susi, sayur, Jumat berkah Susi. Iya, pilih Susi. Lu mau numis, apa mau ngesop, apa mau sayur asem itu. Dan mama tinggal. Lama-lama ya. Iya, pokoknya Kong, ayo Kong, pilih Kong. Tuh, ada sayur sop, sayur asem, ada tuh. Iya, rumah-rumahnya ini rumah-rumahnya enak banget udah pokoknya. Enak Bang Gijoy. Iya, tinggal nyayur doang kita des aja. Ayo Bu, tinggal milih ya nih sayur sop, sayur asem tuh. Bener kagak enak mau numis ada, numis kangkung. Iya. Oh, sop salam. Di mana ada di bang sayur, ada daging. Oh, deh. Insya Allah kok donatur biar pada melek ini. Iya, mudah ada daging gitu loh. Baca Satu gitu. ngaon. Jadi si ini kangkung aja. Terserah. Kamu ngambil bae. Mau ngambil nggak apa-apa, ambil juga nggak apa-apa. Iya pada layu. Dan Ada embe. Iya lo. Ya iya lo kali ya. Eh, Buat kambing. bekas Ayo, Ya, lari saya terus. Ya amin. Ayo tinggal makan sayur. Ini cuma berkah. Mau makan tuh? Tinggal sayur sop, sayur asem. Tuh. Ya.